Helo bawb, dyma fideo arall I chi yn eich helpu chi ddod o hyd I gamgymeriadau. Dyma un gito fan hyn. Dwi wedi gwirio popeth, yn gobeithio bod chi wedi gwylio'r fideo gyntaf sydd yn tipyn bach yn fwy manwl. Dwi wedi gwirio popeth, ond os nefn ni nôl I cyllidebau fel y man cychwyn, dwi wedi gwirio bod rhain I gyd yn gwneud synwyr. Dwi'n checio bod hwnna wedi llosio dy hwnna yn gwneud hwnna, iawn, a dwi'n checio nhw ar draws, neu'r siw bod rhain yn gwbl gywir. Yn yr un modd, dwi wedi checio bod rhain yn gwneud synwyr, a taw dyna cyfanswm rheina. Iawn, dwi'n checio ydy'r blwch glas o gwmpas y lle gywir ydy. Yr un beth fan hyn, hapus da hwnna yn wyddau trair. Yr un beth fan hyn, ydw dwi'n hapus gyda hwnna. Dwi'n hapus da hwn, ydw mae hwnna I gyd o gwmpas popeth. Iawn, mae'r un gywir. Yn ail wedyn treiliau. Trwyddo rhain, rhent, trydan, gres, fi'n trwyddo nhw gyd yn yr ais wedi cael ei roi mewn. Newid hwn I tyniadau. Neu beth oedden ni yn awgrymu chi gyd I wneud I helpu chi I ddod o hyd I gamgymeriadau I roi'r cyfansymiau mewn fan hyn. Iawn, a wedyn gwneud yr un peth I bob un. Iawn, lle mae'r un fyna. Mae yna un peth sydd wedi cael ei adael allan fan hyn, sef y stoc. Iawn, stoc paint. Felly, tasen ni'n rhoi hwnna mewn nawr fan hyn. Nawn ni insert, nawn ni stoc paint. I gael rhoi reina mewn yn iawn. Felly, dwi'n mynd I fynd I y llif arian. Yn anffodus, mae gyda rhoi mewn fan hyn yn lle yn y man cychwyn. Felly, am y tro, dwi jyst mynd I gopio. Fe rhaid dylwn ni ddim wneud hyn. Dweud y gwir. Ond dwi hyn mynd I am y tro. Sgwneud gweithio fel hyn. Copi. Dwi'n siŵr os mae hyn mynd I weithio. Dwi'n mynd I wneud nawr. Rhaid ydy. A'r cyfanswm fan hyn. Yn dylech chi rhoi y mewn fan hyn yn reiddiol. A wedyn mynd nôl fan hyn. A mynd rhaid hwn. Equals. Hwna. Iawn, os fel adael efo weithio. Unrhyw chi newid ar y tab gynta, mae'n mynd I newid eich dogfen eich I gyd. Felly gwnewch chi hynna. Iawn, os dyna fel dylse pethau cael ei weithio mas, yn eitha arbed problem I chi yn y pen draw. Wedyn, dwi'n mynd I adio rhain I fyny. Wrth gwrs byddwch chi'n newid y lliwiau, cael popeth I gyfateb ac yn y blaen. Wedyn I fi, beth dwi'n neud yn syth, yw sgrifennu lawr ar y ddarn o bapur rhain. Dwi'n rhoi rhent y deilad lawr a'r gwerth cyfansymiol sef hwnna. Dwi'n sgrifennu nhw lawr, so gwneud chi'r un peth. Trydan rhif 2, gres rhif 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Felly dwi'n gwybod bod 9 cost y fi hwnna, 9 o dreiliau, gwbl glir. Yn ogystal, dwi'n gwybod bod hyrwyddo neu marchnata yn 1, so dyna 10. Mae yna 10 o dreiliau o ddydd I ddydd. Iawn, fel petai yn ogystal, a mae'n rhai newydd mewn fyna. Felly os ai lawr yn bellach, dwi'n gwbl hapus bod popeth yn iawn fyna, dwi wedi checko'r cyfansymiau. Draw wedyn i'r llif arian cychwynnol. Dwi wedi checo cyn y fideo bod popeth yn gywir fan hyn, iawn, a bod y cyfansymiau hyn yn gwneud synwyr, iawn, bod hwnna yn golygu rheina'n cael ei lliosi. Dwi hefyd wedi checo rhein, mae hwnna'n golygu adio'r ddoi na, iawn, ac yr un peth ar draws. Dwi hefyd wedi checo'r cyfansymiau na. Ydy'r bod y glas yn mynd rownd lle cywir, ydy ar un peth fan hyn. Wedyn dwi'n mynd lawr, beth dwi'n neud wedyn, ar y darn o bapur ydy fi 10 peth. Dwi'n mynd checo bod y 10 peth yna fan hyn. Felly stock paint ydy, yswiriant ydy, tyniadau ydy. Dwi'n mynd lawr a dwi'n gallu cyfri bod yna 10 o dreiliau gan gynnwys hyrwyddo fyna. Wedyn yn ogystal, dwi'n checo wrth gwrs bod y rhifau gyd yn gywir fan hyn, bod nhw'n matcho lan a bod y cyfansymiau yn gywir hefyd. Iawn. Yn llythrenol yn mynd trwy bob un fel yn checio. Wedyn, mi eisiau fi checio rhain, cyfarpar ac offer. Lle dwi'n mynd nôl i'r cyllidebau a'i cyfanswm y cyfarpar a'r offer oedd 1,445,71. Ie, mae hwnna'n iawn. Iawn, mae fe'n dod o lle cywir, C26. Nwyddau trael, ydy hwnna'n dod o C32. Ydy y cyfanswm fan hyn. Dwi'n hapus gyda hwnna, mae fe union rhywun peth. Gliniadur ac argraffwr, ydy hwnna'n dod o C34, nôl i'r cyllidebau, ydy cyfef fyna, perffaith iawn fyna, iawn. Dwi'n nôl i'r llif arian eto, mae gyda wedi chwnegu rai nwyddau trael fan hyn, sy'n perffaith iawn. Dwi'n meddwl bod cyfanswm ar y diwedd, so felly bod mwy o bethau fel brwsys ac yn y blaen yn cael ei brynu. Gwbl hapus da hwnna felly, dwi wedi checio pob un o'r ein a dwi'n gwybod bod dim camgymeriad na. Wedyn dwi'n checko'r fformulau. Cyfanswm taliadau, dwi'n clicio, ond sylwch, iawn, mae yna rhywbeth o le fan hyn. Os ydw'n edrych ar y bod y glas, mae'n hepgor y ddau yma, mae'n hepgor y top, sy'n rili bwysig. Dwi'n llusgo hwnna lan, dwi'n llusgo hwn lawr, enter neu return, A wedyn dwi'n moyn neud yr un peth fan hyn, mae'r un peth yn anghywir fan hyn. Mi eisiau gael hwnna lawr I fyna.
A wedyn wrth gwrs y ffordd rwydda yw i lusgo fe ar draws. Felly fe welwch chi wahaniaeth. Rai o chi, just checio hwnna. Llif ariannau, dwi'n checio, a'i B12, cyfanswm derbyniadau, wedi tynnu wedyn, cyfanswm taliadau. So beth sy'n dod mewn, tynnu beth sy'n mynd mas, yn rhoi llif ariannau. Achos mae'n 10,000 dim yn mewn, wrth gwrs. Mae hwnna'n gwneud synwyr, dim yn y banc cyn ni, mae hwnna'n gwneud synwyr. Dwi'n checio wedyn ar draws, ydy reina notio, reina, hwnna, ac yn y blaen. Iawn. Bod nhw'n mynd yn ôl fformula, nid yn ôl chi'n rhoi pethau mewn. So mae'n gret bod y fformula yn gweithio fyna. Wedyn dwi'n checio bob un o'r un. Ydy hwnna, yn adio hwnna, yn rhoi hwnna. Wel ydy, achos minus sydd fan hyn. Ydy hwnna, adio hwn, yn gwneud hyn, ydy. Iawn, dwi'n checio nhw ar draws. Ydyn nhw'n gwneud synwyr yn ymhenni yn ogystal â checio'r fformulau. Felly gallai weid bod fi'n eitha hapus o hwnna. Yn ymhenni, dwi'n safio, dwi'n gwybod bod hwnna'n oce. Ond tolen cychwynnol, dim byd i wneud. Wedyn elw a cholled, dwi'n mynd lan i'r top, gwerthiant, dwi'n checo eto, reit, dwi'n mynd nôl i'r cyllidebau, ydy'r gwerthiant yn 23,580, ydy. Felly dwi'n hapus bod hwnna'n iawn, a mae fe'n dod o lle iawn, mae'n dod o y tab cyntaf yna. Does dim costau i werthiant gyda achos gwasanaeth sydd y fe, felly mae'r elw crynswth yn gywir. Wedyn costau treiliau eraill, cofiwch gynnedd, fe sonia sy'n yma 10 peth o flawr, a dyma 1, 2, na ni hapgo'r hwnna am eiliad, mae bach am wahanol, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sorry, does dim byd fyna, 11, felly mae rhywbeth yn anghywir. 10 o dyfu ar y dechrau, nawr mae 11 fan hyn, mae rhywbeth bach yn od yma. Felly dwi'n mynd nôl i'm hapur a gweud, reit, yswiriant busnes, ydy, mae hwnna dy fi. Mynd drwy rein i gyd, nwyddau trail, mae hwnna'n bwysig, mae'n fan hyn fel eich treiliau, ydy hwnna'n cyfateb gyda llif arian fan hyn. 41931. Gyda chi ni gael checo, ydy, mae hwnna'n gywir. Stock pint, dwi'n mynd nôl, ydy hwnna'n cyfateb gyda y stock pint sydd erbyn hyn, lan ar y top. Dwi'n meddwl dwi'n rhoi e. Fan hyn, 4,4,1. Dwi'n mynd nôl i fan hyn, ydy, mae rhywbeth o chydig yn wahanol fyna, 4,3,7,4. Mae rhywbeth o le fyna. Dewch i ni gael symleiddio pethau fan hyn, a rhoi equals, stock pint, nôl y llif arian, yw hwnna. Iawn, mae hwnna nawr yn gywir, felly pethau bach yn yn bell. Checwch trwy rein yn fanwl iawn i'ch hunan, reit? Lawr yn nhw, checo trwy bob un. Wedyn, unig ys bwysig iawn i bob un o'ch chi. Yn eich elw a cholled, dydyn ni ddim yn cynnwys tyniadau. Iawn, dim o gwbl. Dwi'n eisiau tynnu hwnna mas a sylwch o'n y 7,000 o wahaniaeth yn syth, iawn. Dibrysiant wedyn, dwi'n mynd i jeco draw fan hyn, lan i'r top. Edrych o'i gliniadau y ffrinter, dwi'n gwybod bod hwnna'n gywir, dwi wedi checo cyn y fideo, ydy hwnna'n lliosi 10%, ydy, dwi hwnna'n tynnu hwnna yn gwneud synwyr i hwnna, ydy. Checo hwn, dwi'n gwybod bod e'n gywir, dwi wedi checo fe cyn chi eto hwnna yn hwnna. Wedyn, cyfanswm dibrysiad, ydy hwnna yn ychwanegu'r ddoi yma at ei gilydd, ydy, mae hwnna'n gret, ydy'r gwir gwerth fan hyn, ydy, mae hwnna'n iawn, lle dwi'n hapus bod popeth yn iawn. Dwi ddim yn hapus gyda bod i dal yn gweithio i siop gigoedd Cymru, felly checa hwnna. A sedau cyfredol wedyn, banc, efo dyma beth sydd ar ôl dyn ni ar ddiwedd y flwyddyn diwetha. Just i checo, 13,000, felly dwi'n hapus bod hwnna'n iawn. Dawn ni nôl fan hyn. Iawn, so gwbl hapus. Felly fy nôl i'r elw a cholled, so dwi'n bach off track fan hyn. Sylwch bod gwerth dibrysiant gyda fan hyn yn 354, mae'n dod o'r cyllidebau, iawn. Dydy hwnna ddim yn wir. Beth ydw i am wybod nawr, beth yw gwir gwerth ar y sedau yna, mae wedi prynu, beth yw gwerth nhw ar ddiwedd y flwyddyn hon. Felly, o ran costau, faint maen nhw wedi colli o ran gwerth. Felly, nid cyllidebau hwnna, ond equals, draw i'r fantolen, a dyma beth dwi'n moyn, reit? Dyna faint o werth sydd wedi colli, mae fe'n trail, mae fe'n cost. Mae hwnna mynd mewn fyna, lle mae pethau newid eto. Dibrysiant nawr yn gywir. Dwi'n checio hwn, ydy yn ychwanegu popeth, ydy, mae hwnna'n iawn. Ydy hwnna yn tynnu hwnna o hwnna, ydy, mae hwnna'n iawn. Felly, yr elw net ar hyn o bryd, yw 11,000. Dwi'n gobeithio bod popeth yn iawn fyna nawr. I'r fantolen, felly, dwi'n gwybod bod hynna'n iawn. Dwi'n am ychwanegu cwbl o resi fan hyn i wneud bywyd yn rhwydd yn unan, lle insert, a dwi'n wneud F4 fan hyn, repeat action. Dwi'n just moyn y cyfanswm i fan hyn, reit, fel bod popeth yn gweithio'n iawn dyn ni.
Felly sym rheina i'r asedau cyfredol. Dwi'n rhoi bocs pert o gwmpas e. Mynd fan hyn, dwi'n moyn sym yr hwymedigethau cyfredol a enter. Rhaid dwi'n jyst yn hwyluso pethau i fi. Felly, dwi'n gwybod erbyn hyn bod cwpl o bethau fan hyn mae eisiau newid. Cyfalaf gweithio, os gofiwch chi erbyn hyn, yw asedau cyfredol, so gwerth eich asedau cyfredol minus rhwymedigethau cyfredol. Yn rydych chi'n arno i bobl eraill, iawn. Felly, mae eisiau fi gyfrifo cyfanswm fan hyn. Dwi'n mynd i wneud equals. Felly, asedau cyfredol ran gwerth, dyma nhw, minus hwnna, dwi'n gwybod bod yn byd fi. Dyna gwerth cyfalaf gweithio fi ar hyn o bryd. Wedyn, rhwymedigethau hir dymor. Does dim i gael. Iawn, mae dal eisiau gwneud fe i edrych felly bach o mell na beth yw e fyna. Yn i merge center, cwbl o bethau. Oce, dyn ni arlo fyna. Rhwymedigethau, does dim i gael dy fi, reit, ond beth na i, jyst i gael popeth yn gwbl slick fan hyn, yw equals sum, hwnna, a fyna. Byddwn ni'n rhoi 0 yn y llefydd yma gyda llaw, i ddangos bod chi wedi nodi hynny, a bod chi ddim yn jyst yn anghofio roi nhw mewn. Felly, 0 fyna. Nawr, ran cyfanswm yr asedau net, eisiau newid yr esboniad fan hyn hefyd. Cyfanswm yr asedau net yw'r cyfalaf gweithio plus asedau sefydlog. Iawn, gwerth yr asedau sydd dychu nawr wedi iddyn nhw dibrysio. Felly, dylse fe fod yn hwn plus hwn. Iawn. Felly mae hwnna'n F7. Felly, just mynd i check o'r fformula fan hyn. F7 plus B12. Fel y dim yn gywir digwydd bod, ond mae well da fi bod yn dod o fan hyn. Iawn. Felly, dyna'r cyfanswm fyna. Wedyn, mae dyn ni cyfalaf cychwynnol fan hyn. Mae hwnna'n gywir. Ond fan hyn, sylwch, mae eisiau'r tyniadau mewn fan hyn. Felly, os ewn ni nôl i'r llif arian, rhoi'r tyniadau mewn, sef hwnna. A wedyn, mae dyn ni elw net o fan hyn, yr elw acholled. Mae hwnna'n gwbl gywir. A sylwch, eto, diolch byth, mae hwn yn cyfateb a hwn. Felly, mae dyn ni mantolen, iawn, balance sheet sydd yn gweithio mas, dim ond achos newid ambell i beth fan hyn efo go. Gobeithio gewch chi hwyl ar ein chi drwy wylio'r ddau fideo yma. Pob lwc i chi, a drachau ymlaen i weld eich cyfrifon wedi gorffen.